Zóndig 11 november, nao de mes. Den geit 't weer los. De 11e van de 11e vanaaf de Vriethof in Mestreech. De ganse daag lang de opening van de Limburgse vastelaovendj. Mit ein rijeloet van de allerbèste Limburgse vastelaovesartieste. Uch veurgesjotteld door de Sjeng Kraft Compagnie. Veer veulen ós good. 't Vastelaovesseizoen begint op zóndig 11 november. Hie op L1.